Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset deh, Ing. Ini kita rungkad mulu main dari kemarin. Kata lu lagi gacor Zeus. Tenang aja, Mang. Ini baru awal, masih ada akhir, Mang. Awal akhir, mata lu tiga. Udah habis ini banda gua, agak maksin-maksuin. Kalau kita terus berusaha juga, pasti ada jalan, Mang. Pokoknya tenang aja lu mah. Ada yang nelfon lu, no, Ing. Udah pasti admin slot ini, Mang. Yang fotonya doang cakep, aslinya mah burik. Waktunya dendam balas, Ing. Balas dendam, Mang. Halo kakak, aku Felicia. Kalau aku lihat-lihat, akun kakak sering kalah ya. Lah, kok tahu aja, Neng? Iya dong, aku kan selalu merhatiin kakak. Buset, gue kira nya gue doang kali perhatian sama gue. Ternyata admin slot perhatian juga ya. Makanya, jangan main di situs abal-abal. Coba main di situs aku, Kak. Pasti JP, kakak. Cuma modal deposit 30k, nanti Felicia kasih maxwin, Kak. Ya ilah, yang udah-udah ujung-ujungnya kalah mulu, Neng. Kali ini pasti maxwin, Kak. Soalnya Felicia langsung yang setting akun kakak biar JP. Tapi saya lagi nggak ada duit ini. Kemarin habis digogorin juga sama admin slot. Tebok aja dulu celengannya, kakak. Cuma modal 30k doang tahu. Boro-boro celengan, Neng. Gini aja dah, Neng. Saya minjem duit dulu dah sama Neng. Ntar kalau maxwin saya ganti 10 kali lipat. Nggak bisa, Kak. Saya kan bukan admin pinjol. Ya udah kalau gitu nggak jadi dah saya main. Pokoknya gimana caranya ini? Gantian kita kerjain admin slot, Mang. Ide yang sangat bagus itu, Ing. Hei, Janona. Iya, Bos. Gimana? Hari ini sudah dapat berapa orang yang kamu tipu? Belum ada, Pak Bos. Astaga naga, masa kamu kalah sama Markona? Dia aja sudah dapat 10 orang yang kena tipu sama dia. Iya, Pak Bos. Orang-orang sudah pada pinter, Bos. Kamunya mungkin kurang lenje ngomongnya. Harus lebih lenje lagi ngomongnya. Saya sudah lenje semaksimal mungkin. Pokoknya kalau hari ini kamu nggak dapat member, kamu saya pecat, titik. Tapi Pak Bos, aduh, gawat nih kalau sampai dipecat. Masa aku open BO lagi sih? Gimana, Kak? Jadi nggak main di situs aku? Lagi kagak ada duit saya, Neng. Saya minjem duit Neng dulu dah. Ntar kalau maksin saya ganti 10 kali lipat. Tapi Kak, kalau hari ini kamu nggak dapat member, kamu saya pecat, titik. Ya udah aku kasih pinjem 30 ya, tapi janji ganti ya. Buset ya, nanggung amat 30, Neng. Saya minjem cepet dah, Neng, biar lamaan mainnya. Kalau hari ini kamu nggak dapat member, kamu saya pecat, titik. Ya udah, aku kasih pinjem cepet, tapi janji ganti ya. Tenang aja, Neng. Toing mah kagak pernah ingkar janji. Ya udah, aku TF nih sekarang. Ya udah, saya tungguin dah. Buset, canggih juga ilmu lu, Ing. Admin slot kena lu tipu juga. Kudu pinter-pinter, Mang, sekarang. Kalau berhadapan sama admin slot, kalau nggak pinter, kita yang dikalah-kalahin, Mang. Udah depo, Ing. Buset dah, ngapain di depoin, Mang? Mendingan udah kita buat open BO, Mang. Pas banget ini, udah 3 bulan saya belum ganti oli mesin. Takutnya turun mesin doang, Mang, ini. Ya juga ya, Ing. Ayo dah, kuy. Kok belum daftar juga ya abang yang tadi? Coba aku telepon dulu deh. Nomor Anda telah diblokir. Yah, dalah. Tukang tipu kena tipu. Akhirnya, gajian pertama cair juga. Walaupun sedikit, yang penting kurang. Jadi juga ada gua DP motor. Kira-kira siapa ini yang bisa anterin gua ke showroom buat DP motor? Iya ya, gua ke rumah 2 kali ya. Assalamualaikum. Where? Waalaikumsalam, Mang. Lah, ngapa, Mang? Tumben banget kemari. Ini, Wer. Gua kan habis gajian. Abang mau bagi saya duit? Buset, kalau gua lagi ngomong jangan diselak mulu ngapa? Gua kan habis gajian. Nah, rencana gua mau buat DP motor. Kali lu punya kenalan showroom motor? Lah kagak ada, Mang. Toing noh, yang biasanya kenalannya banyak, Mang. Ya, dalah. Yang ada duit gua buat di depo sama dia. Kemarin sih katanya dia udah taubat main slot, Mang. Gara-gara mahkota pecah, kagak ditembak-tembak sama Zeus. Lah, yang bener lah, Wer. Ya ilah, Mang. Masa senggoro apa? Ya udah, lu ngikut gua ayo ke rumah Toing. Ntar kalau ada apa-apa kan lu saksinya, Wer. Ya udah, ayo kita gas 3 kilo. Assalamualaikum, Ing. Ing. Waalaikumsalam. Buset dah, tumben akur banget berduaan aja. Udah kayak El Clasico. Bisa aja lu gigi marmut. Ada angin apa nih? Tumben banget kemari. Jadi gini Ing, gua kan habis gajian. Terus gua mau minta tolong sama lu buat DP motor. Kali lu punya kenalan orang showroom. Kalau begitu, Amang ke rumah orang yang tepat. Saya kenal semua sama orang showroom, Mang. Dari showroom motor, mobil, sampai showroom janda saya kenal, Mang. Buset, canggih juga itu janda. Pakai ada showroomnya juga. Lu masih kecil, Wer. Nggak tahu apa-apa, jadi diem aja lu. Buset, tuan gua sama lu, Ing. Udah sini, Mang, duitnya. Nih Ing, tapi beneran kagak nih? Ntar duit gua lu pakai buat depo lagi. Ya iyalah, Mang, nggak percaya amat lu sama ponakan sendiri. Lah, bukan apa-apa Ing. Ini duit gua nyarinya sampai gerak ke bool-bool. Jadi kudu kubeli ini motor. Ya iyalah, sesama pekerja keras saya juga paham, Mang. Yaudah, ayo, Wer, lu ikut gua. Lah, gua kagak diajak. Amang kan pelanggan, tinggal duduk manis aja. Tahu-tahu motor sampai rumah aja. Nah, Doer saya ajak sebagai saksi. Kalau ada apa-apa tinggal tanya Doer aja, Mang. Oh, begitu. Yaudah, percaya dah gua kalau sama Doer. Yaudah, kita berangkat dulu. Ayo, Wer. Lah, gas 12 kilo, Ing. Ini kita ke showroom mana, Ing? Buset, siapa yang mau ke showroom? Buset. Lah, terus kita mau kemana? Gue mau depo ini, Wer. Emang dari tadi puyeng aja pala gua mikirin dana buat depo. Pas banget lu ke rumah gua anterin duit. Hilang dah pala gua puyeng ah. Lah, itu kan duit amang lu, Ing, buat DP motor. Lu tenang aja, Wer. Semalam gua ngimpi ketemu Zeus. Terus kata Zeus, mainkan aku, maka kamu akan mendapatkan kebahagiaan yang sangat luar biasa. Kebahagiaan yang luar biasa artinya apa, Ning? Buset, masih kagak paham aja lu, Wer. Kebahagiaan yang luar biasa artinya maksudin yang besar, Wer. Wah, iya juga, Ing. Tapi ntar kalau maksuin, lu gantikan duit amang lu. Soalnya gue jadi saksi nih, Ing. Udah pasti gue ganti, Wer. Udah lu tenang-tenang aja pokoknya. Kalau gitu, ayo dah, gas 3 kilo, Ing. Petir, Ki. Petir, laki. Udah 1000 putaran ini kagak dikasih petir-petir. Ayo, laki, kasih petir, Ki, biar bisa DP motor, Ki. Yah, adalah aki-aki sakit jiwa ini mah. Jadi udah ini gue pasung. Ayo, Ki, petir, Ki, jangan pancing amarahku, Ki. Yah, adalah abis Wer modelnya. Iya, Ing, Ing. Terus gimana ini duit amang lu, Ing? Malam gue jadi saksi lagi. Dulu gue cari jalan keluarnya dulu, Wer. Ing, amang lu nelpon lagi nih. Bilang aja, Wer, motornya inden, kemungkinan 2 hari baru dikirim. Yaudah, Ing. Halo, Mang. Motornya inden, Mang. Kemungkinan 2 hari lagi dikirim ke rumah, Mang. Sekian, terima kasih. Gimana ini, Ing? Malam gue jadi saksi lagi. Udah, lu tenang-tenang aja, Wer. Gue punya ide yang orang lain kagak punya, Wer. Assalamualaikum, paket. Assalamualaikum, paket. Waalaikumsalam. Paket apaan ya? Dengan Bapak Tolai? Iya, saya Pak Tolai. Ini ada paket motor buat Bapak. Oh, motor. Iya, makasih, Pak. Alhamdulillah, ternyata Toing emang bener ponakan terbaik. Akhirnya punya motor juga gua. Lah, motor sih motor. Lah, cuman aja ini motor mainan. Naikinnya bagaimana ini gua? Bener-bener dah Toing. Karena juga gua ditipu. Tadi mau piling gua. Emang gua udah kagak percaya sama Toing. Pakai segala diyakin-yakinin. Hingga aja. Het, motor gimana naikin ini? Emang gara-gara duer juga ini. Het deh. Buset, dawer. Itu mobil keren-keren amat ya. Jadi pengen beli mobil gua. Emang punya duit lu, Ing? Gue sih udah nyelengin ono, Wer. Udah dapat berapa, Ing? Kemarin sih terakhir gue liat bergoceng, Wer. Buset dah. Buat beli tisu magic juga masih kurang, Ing. Gue punya ide, Wer. Gimana kalau kita depo? Kali aja kakek Zeus lagi berbagi kebahagiaan, Wer. Bagus juga, Ing, ide lu. Ayo dah, gas 3 kilo. Tapi gue nggak ada duit, Wer. Yah, dah, gue lagi aja nih mah. Lu tahu kan, Wer? Kita sahabat bagaikan apa? Pancong, Ing. Nah, itu lu paham. Pantesan gua lu makan mulu. Udah, ayo kita depoy. Ayo Ki, kasih maksuin Ki. Buat beli mobil kijing ini Ki. Kijang kali. Tuh apa gue bilang Wer, kali 500 kan, sampai jeger banget bunyinya. Wah iya Ing, sampai begetar pantat gua. Jadi udah nih caranya kita beli mobil Pajero. Pajero kali. Ayo dah Wer, kita ke showroom mobil. Kemon bro. Ing, pokoknya gue beliin mobil juga ya. Lah kagak cukup Fer, kalau beli dua mah. Mendingan gue aja dulu beli mobil. Nah ntar kalau maksuin lagi, biar lu udah beli mobil. Lah lama Ing, maksuin lagi. Yaelah, lagian emang lu bisa naik mobil apa? Naik peda aja kecelakaan mulu lu. Lah kemarin gue ke pasar naik motor bisa Ing. Lah motor beda sama mobil Wer. Motor knalpotnya satu, kalau mobil kan dua Wer. Kan sama-sama bisa jalan Ing. Udah tenang aja lu, besok kalau maksuin lagi giliran lu mau beli apaan kayak lu. Bener ya Ing, awas lu kalau goro lu. Yaelah, lu kan tahu gue nggak pernah goro. Oke deh Ing, gue pegang monyongan lu. Buset lu ngatain gue Wer. Maksud gue omongan lu. Udah ya cepetan ke showroom, ntar kehabisan mobil lagi. Gas 3 kilo Ing. Permisi Mang. Nah Mas, nggak terima pengemis di sini. Buset Wer, menghina kita dia. Harus dikasih paham ini orang-orang kayak gini Wer. Kasih paham Wer. Gini Mang, kita mau beli mobil yang paling mahal. Soalnya kita habis dikasih kebahagiaan sama kakek Zeus 100 juta. Sanggup kagak lu Mang? Ah, yang benar kau. Ya elah Mang, masih kita goro apa? Ya sudah, aku minta maaf. Soalnya muka kalian ini muka-muka pengemis. Ya sudah, mau beli mobil yang mana? Mobil Pajero ada itu Mang. Ada banyak. Kau tinggal pilih saja di situ. Ya udah kita beli cash, jangan pakai kwitansi. Akhirnya bisa beli mobil juga gua. Buset dah Ing. Kalau kagak bisa naik mobil, ngapain lu beli mobil Ing? Gua aja ini yang gempor. Assalamualaikum, Ing. Waalaikumsalam. Ngapa Wer? Tumben banget lu kemari. Kita ke rumah Pak RT ayo Ing. Lah ngapain lu ke rumah Pak RT? Mau nyari muka lu jadi diangkat jadi wakil Pak RT? Buset dah Ing. Lu kira gue penjilat yang gila jabatan apa? Terus lu mau ngapain Wer? Lah lu nggak tahu emang. Ini kan mau Agustusan Ing. Kita daftar lomba ayo di rumah Pak RT. Buset, biar lu tanggal 15 Wer. Iya soalnya kemarin kan kata Pak RT yang mau ngikut lomba 17 Agustus daftarnya harus lebih awal Ing. Soalnya yang pada mau ngikut itu banyak. Emang hadiahnya apa sih Wer? Sampai semangat banget lu ngikut lomba. Gigi Gandarwo, ini bukan masalah hadiahnya. Tapi dengan ikut lomba kita jadi tahu bagaimana susah payahnya perjuangan para pahlawan, kiai, ulama, dan tokoh masyarakat dalam memerdekakan negara Indonesia tercinta ini Ing. Paham deh lu? Paham gue Wer. Setelah lu ngomong begitu, jiwa pahlawan gue meronta-ronta Wer. Tungguin bentaran Wer. Ayo dah kalau begitu kita berangkat daftar lomba. Buset, yang bener lu Ing. Lah ngapa Wer? Ini kan tanda semangat gua Wer. Ya, itu lu belum pakai celana. Buset, lupa gua pakai celana. Kebuatan semangat gua. Ayo kita berangkat teman perjuanganku. Permisi Neng, kita mau daftar lomba. Oh, mau daftar lomba apa Bang? Emang ada lomba apa aja Neng? Lomba makan paku, lomba makan kelereng, makan beling. Terus ada lomba masukin paku ke bool. Buset dah, ini lomba apa debus Neng? Lah lombanya serem-serem amat Neng. Neng, kalau lomba main dulu-duluan keluar ada nggak Neng? Ih, apaan sih Bang? Buset, ngeres amat otak lu Ing. Maksud abang, main dulu-duluan keluar dari hati Neng. Soalnya abang terperangkap di hati Neng. Ih, bisa aja Bang, Neng jadi terngiang-ngiang. Udah, kita daftar lomba panjat pinang aja Neng. Oh, lomba panjat pinang kebetulan masih kosong. Catat nama saya Dwi Ramatoing ya. Ya udah saya catat ya. Kalau abang besok nggak hadir, abang jadi juaranya. Maksudnya abang didiskualifikasi. Ya udah, kita balik dulu Neng. Kalau kangen miss call ya Neng. Wer, ntar malam temenin gue main slotnya di rumah gue. Buset dah, orang mah tidur istirahat, persiapan buat lomba. Lu kan tahu panjat pinang butuh tenaga dalam yang banyak ini. Ya ilah itu mah gampang Wer, udah gue atur. Ntar kan lu di bawah, gue di atas, udah pasti juara kita. Buset, bisa banget ngatur ah. Emang Zeus lagi gacor Ing? Bukan Zeus sih yang gacor, Tapi bonanza wer, lagi seger. Ya udah kuy, ntar malam gue nginep di rumah lu dah. Nah begitu dong. Ini biar sahabat bagaikan kue pancong. Pisang turun pisang. Apel turun apel. Anggur udah pasti turun. Sabun hijau. Apa gue bilang wer, lagi seger banget ini bonanza wer. Buset deh bocah, tidur ketahuan kayak kebo di mana aja tidur. Biarin aja kalau maksin, gua kagak biagi lu. Terus pisang terus. Apel terus, yang banyak kan apel. Kalau bisa anggur turun anggur. Lah, Ing, bangun Ing. Ya ilah apaan sih wer? Bangun Ing, udah jam berapa ini? Udah yuk kita ke acara lomba 17-an. Buset, ayo wer, merdeka. Ing, pokoknya kita harus juara ini Ing. Panjat pinang biar jago bangga. Tenang aja wer, tenang aja lu mah. Udah pasti menang. Soalnya jiwa pahlawan gue lagi meronta-ronta ini wer. Lah, kok sepi ya? Belum mulain kali ya wer. Bang, ini kok sepi aja ya? Mau lomba 17-an? Buset lu, udah pikun ya tong. Ini kan udah tanggal 18 tong. Nggak merdeka dah lu. Terus gimana ini wer? Ya adalah Ing. Gara-gara lu ini gua nemenin main slot, jadi ketiduran. Belum merdeka dah kita di negara sendiri Ing.